A me non me ne frega un cazzo! BASTA! BASTA! Che come... CIO! Dio mio no! E come... E' UNA VERGOGNA! F come... FACCIAVO UN DELIRIO! G come... Capito? H come... Hollywood... I come... I NALI! I NALI! I NALI! I NALI! I NALI! L come... LA GUERRA PIU TOTALE! M è... MA VATTE L'AFFANCULO BLUTTO FROSO! SCHIFOSO! M è... Non sei più rock, non sei più metal... O come... AAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAAA! P come... PORCO MIAAAAAAA! Q come... Questa volta no! Questa volta no! Re come... Richard... Philip... Henley... John... Benson! Sa... Come... Squallidi! Bene bene! Squallidi! Bene! T come... TI DEVI SPAVENTARE! TI DEVI SPAVENTARE! U come... UN POLLO! V come... VERGOGNA! TOOgens elaahhhh!!! T's Leo... Zё, Quめ... ECCO L'ALFABETO! Ora TOCCA A TE, Ciao!